kas on streik või mitte. Igatahes paljud vene koolide õpetajad kasutavad igat hetke hoopis selleks, et saada eesti keel selgeks. Õpetajate keelekursustel osalejate arv on pea kolmekordistunud. Kalamajas asub Põhja-Euroopa ainus töötav klaverivabrik. Seal valmistatud pillid on tuntud üle maailma. Tere tulemast vaatama Tallinn uudiseid. Hetkeseisuga jätkab uuel nädalal streiki 25% Tallinna õpetajatest. Aga Tallinn koostöös keeltekoolidega korraldab teise emakeelega õpetajatele eesti keele kursuseid. Kuigi praegu on küll pedagoogid mõtetega streiki juures, siis keeleõpet ei ole see katkestanud, sest juba tuleval sügisel on kõik vene lasteaiad ja vene koolide esimesed ning neljandad klassid üle läinud eesti keelele. Aeg on seal maal, kus paljud vene koolide ja lasteaedade õpetajad on kasutamas iga vaba hetke selleks, et suve lõpuks oleks neil omandatud kõrgtasemel eesti keel. Näiteks Tallinna Abru lasteaia õpetaja Olga on keele praktiseerimiseks läinud praegu ajutiselt õpetama eesti lasteaeda. Igapäevaselt kasutab ta ka keeleäppi. Peale selle osaleb ta muidugi ka eesti keele kursustel ning iseseisvalt on Olga võtnud ette mõningaid keeleõpet toetavaid tegevusi. Iga päev mina vaatan Aktuaalse kaamera järele ja valin üks uudis ja kirjutan endale, millest nad räägivad seal. Ja kui kaua te olete seda teinud? Kaks nädalat. Iga päev õhtul mina vaatan. Lasteaedade õpetajad, kes 1. augustiks ei ole tõendanud eesti keele oskust C1 tasemel, saavad jätkata vaid abiõpetajana või assistendina. Tallinna rahastatud eesti keele kursused õpetajatele meelitasid veel 2-3 aastat tagasi osalema ümmarguselt 100 pedagoogi ühe aasta jooksul. Nüüd, alates oktoobrikuust kuni tänaseni ehk viimase poole aasta jooksul, on keeleõppe kursustega liitunud juba 270 pealinna haridustöötajat. Ma ei ütleks, et nad enne ei olnud motiveeritud, ikka olid. Aga ma mõtlen nii, et õpetaja ongi selline tänuväärne õppija, kes teeb kõik kodutööd korralikult ära, küsib mitu korda ja tahab teada, kuidas tal on läinud, et vaadake, see on ju meie töö. Nii et ta on siiralt huvitatud sellest ja nendega on väga hea koos töötada. Muuseas C1 taseme koolitusel osalevad ka mitmed lasteaiaõpetajate assistendid, kel on soov enda keeletaset tõsta, et saada lasteaiaõpetajaks. Usun, et ma olen ikka õigel alal ja mulle meeldib lastega töötada ja toimetada. Ja ma usun, et see on minu tuleviku kõige tähtsam siht, et ma kindlasti saavutan seda. Selle aasta 1. kvartalis avatakse õpetajatele veel täiendavad B2 ja C1 keele tasemel õppegrupid. Tallinn on oma eelarvelises mõttes suurendanud pea kolmekordselt eelmise aastaga ja nüüd aastal 2024 neid investitsioone, mis panustatakse õpetajate keeleõppesse. Ehk siis me räägime sellest, et 2024. aastaks on planeeritud suurusjärgus 300 000 eurot õpetajate keeleõppeks. Juba mitmendat aastat korraldab Telia digikoristuspäeva, et vähendada keskkonna jalajälge, mida igapäevane digitaalse keskkonna kasutamine tekitab. Üleskutsega kustutada arvutitest ja telefonidest ära kõik, mida vaja ei lähe, on liitunud ka Tallinna linn. Hinnatõusus teatanud Telia teenis näiteks mullu 62,7 miljonit eurot kasumit. Kodulehe Make it Neutral andmetel moodustab nutiseadmete ja interneti kasutamine 3,7% maailma CO2 emissioonidest. Just sellepärast korraldabki Telia juba 6. aastat digikoristuskampaaniat, et kustutada vanu e-kirju, pilte, videosid, sõnumeid ja postitusi. Igapäevases elus me üldse nagu selle peale mõtle, et kus, me panime pilve, see pilv on kuskil seal kaugel, meist hästi kaugel, aga need pilves on tegelikult serverid, need serverid vajavad pidevalt energiat, et töös olla, nad vajavad pidevalt energiat,
et ennast jahutada ja energiakulu kogu aeg vaadates igasuguid elektrihindasi. Jahutus vajab vett, ehk siis ka tegelikult puhta veekulu. No, seda solgiveega kahjuks ei saa kasutada. Tallinna linn on ligi 15 000 töötajaga Eesti üks suurimaid tööandjaid. Serveretki on linnal mitmete tubade kaupa ning vähemalt kolmandik on ilmselt sellist infot, mida saaks ära kustutada. Telia korraldatud digikoristuspäeval osalemine on annud muljetavaldavaid tulemusi. Meie inimesed on selle hästi kaasa tulnud. Sajad inimesed kustutavad oma arvutitest üleliikseid e-kirju, faile. Näiteks eelmine aasta kustutati 10 terabaite üleliikset infot ja sadu tuhandeid e-kirju. Sama tähtis on nagu utiliseerida ka vanu elektroonikaseadmeid ehk viia need jäätmejaamadesse. Just elektroonikajäätmed on kõige kiiremini kasvav prügiliik maailmas, mida saaks aga taaskasutada 99% ulatuses. Need võetakse lahti plasmas, eraldi metall, eraldi kuld õbesalt seest välja. Need on küll väiksed, noh, väga väiksed kogused, aga mitme saja nutiseadme kohta tuleb tegelikult see päris arvesta kogus, mida saab uuesti võtta taaskasutusele ja ümbertöötel kasutades uuesti. Veel 26. jaanuari õhtuni on võimalik end digikoristuspäevale registreerida. Tublimale on auhinnaks tolmuimeja. Kalamajas asub Põhja-Euroopa ainus töötav klaverivabrik. Seal valmistatud pillid on tuntud üle maailma. Kõige populaarsemad on Estonia klaverid Ameerikas ja Aasias. Estonia klaverivabrik valmistab aastas 120 tiibklaverit. Valdavalt on tegemist individuaaltellimustega. Praegu on Tallinnast Ameerikasse teel 17 klaverit, tuleval nädalal läheb veel 10 pilli. Meie riigi nimekandev klaver on maailmas hinnatud bränd. On neid kliente, kes lähevad poodi, ütlevad, jah, ma teadsin, et on Estonia klaver, aga ma ei teanud, et on olemas ka Eesti riik. Kui Eestis räägitakse täna majanduslangusest ja turgude sulgumisest, siis Tallinna klaverivabrik kinnitab vastupidist. Me ei ole isegi mitte toodangut vähendanud tänaseks. Eks näis, kuidas edaspidi läheb, aga praegu on see veel niimoodi. Teeme väga palju tööd, püüame hoida turgu stabiilsena meie jaoks ja see tähendab ka väga head järel teenust. Lisaks Põhja-Ameerikale nähakse potentsiaali Aasia turul. Seal peab Indrek Laulu kinnitusel lihtsalt kohal olema. Aasias tuleb väga palju klaveri huvi ja klaveri õpilasi, kes siis liiguvad ka Ühendriikide poole ja Kanadasse. Ja kui siis nime tuntusta tekitada, siis tuleb seda vähekene kahel pool korraga teha. Estonia klaverit tuntakse veel Jaapanis, Singapuris, Malaisias ja Indoneesias. Huvi ilmutab Austraalia. Ja neid pilli me peame hakkama siin juba kevadel tegema, nii et tasapisi liigume edasi. Indrek Laulul on ettevõtjatele soovitus. Oluline on omamaise toodangu võimalikult suur eksport. See laadab majandust ning toob sisse raha. Loodame, et me inspireerime ka teisi. Ja eksport ei ole lihtne. See on pidev töö. Teistmoodi ma väljapääsu ei näe, kuidas me sellisest rahavaegusest riigis välja tuleksime. Lilleküla asumispaiknev Räägu park, mis läbis mullu põhjaliku ümberehituse ning ootas valminuna mitu nädalat kasutusluba, on kõigil avatud. Ehituse maksumus kokku oli 796 950 eurot. Ehitustööd kestsid mullu maist detsembrini. Rekonstrueerimise käigus korrastati pargiteed, uuendati valgustust ning lisati uus inventar mängu- ja spordialade juurde. Uuenenud Räägu park on mõeldud kõigil alates väikelastest kuni vanemaealisteni. Pargi territoorium on jaotatud viieks osaks. 1-3-aastaste väikelaste ja koolieelikute ala, noorte ala, jõulinnak, eakate ala ning mediteerimisaas. Pargi põhjaosa on projekteeritud harva niidetavaks alaks, millega tugevdatakse ökosüsteemi ning summutatakse müra Räägu tänavalt. Räägu kandi inimesed on väga aktiivsed ja võib öelda, et kogu selle ehitusprotsessi käigus ka elanikud andsid erinevad tagasid, et kuidas ehitustegevus läheb, millised on mured ja probleemid ja tõesti nüüd alates detsembrist oli park suletud just selle tõttu, et ei olnud veel kasutusluba, aga seda suurem hea meel on, et tänas
tänaseks on park avatud. Ma loodan, et kõik laekunud ettepanekud, mis inimeste poolt tulid, said ka sellesse projekti sisse ja see pakub rõõmu piirkonna elanikele. Tallinn muudab eluruumide andmise korda. 1. maist ei ole enam linnaosades eraldi eluruumide järjekordi, vaid linna peale moodustub üks ühine järjekord. Ülemineku periood kestab kuni 2027. aasta aprilli lõpuni. Linna korterid jagunevad edaspidi sotsiaal- ja munitsipaaleluruumideks. Sotsiaaleluruumi saamiseks hinnatakse inimese abivajadust. Seda teeb linnaosa sotsiaalosakond. Aasta alguses oli Tallinnal 4873 eluruumi. Elamist taotleb linnalt praegu ümmarguselt 1600 inimest. See on ka soodsaim võimalus pealinnas korterit saada. Linnapinnad on läbi aegade olnud tükkmaad soodsamad kui turuhind, just nimelt ka seetõttu, et inimestele oleks ta kättesaadav ja taskukohane. Need inimesed, kelle sissetulekud ei ole suured, et nad saaksid ise katta oma üürikulud ja kui inimene ka seal hätta jääb, siis Tallinna linnal on mitmeid muidki erinevaid sotsiaalteenuseid. Kui sa ühest nii-öelda võrgust läbi kukud, siis teine turvavõrk püüab su ikkagi kinni. Kõik juba sõlmitud üürilepingud kehtivad lepingu lõpuni. Eesti-Soome suhted on olnud olulised läbi aegad, aga eriti just nõukaaja lõpus. Nüüd hakatakse neid aegu, suulist kultuuripärandit ja inimeste kogemusi ka dokumenteerima. Barbi Pilveri juhtimisel toimus seminar eestlaste ja soomlaste suhetest nõukogude ajal. Kohal olid mitmed selle ajal Soome-Eesti suhteid üleval hoidnud kultuuritegelased, sealhulgas Priit Hõbemägi ja Rein Lang. Noorele põlvkonnale on see võõras teema, kui jätta välja ENSV seriaal. Sedavõrd olulisem on Barbi sõnul seda suulist kultuuripärandit talletama hakata. Eestis on nagu vaja teada, mis ikkagi ENSV-s toimus, ka sellel tasandil, et kuidas soomlased ja eestlased omavahel suhtlesid 70-ndatel, 80-ndatel, kui ei olnud veel sellist vaba liikumist, et vaatamata raudsele eesriidele olid mingisugused suhted, mille mõju tegelikult ulatub siia maani, et meie siis kirjasõbrad, meie sõpruslinnad, mingisugused kultuurisuhted, et nendest rääkida, need kuidagi kajastada, kuna väga suur osa sellest on sellist suulist pärandit, mida mäletavad siis tegelikult 60-aastased ja vanemad inimesed. Paljud inimesed siis oma elu või igapäevase õhtuse elu ehitasid siis Soome televisioonist tulevat väärtfilmide vaatamise ümber. Võtame ette ja populariseerime mingid teemat, et võtame ette näiteks 90-ndad või võtame näiteks Soome televisiooni kitsamalt teemana, et tundub, et sellest oleks vaja nagu rääkida ja on palju rääkida. Tallinlaste ja põhjaeestlaste jaoks oli Soome televisioon vabalt vaadatav ja ainuke vaba läne riigi poolt tehtud televisioon, omades Eestile nii kultuurilisi kui ka poliitilisi mõjusid. Seminar ise toimus Viru hotelli KGB muuseumi läheduses. Priit Hõbemäel oli KGB rühmitusega Tallinnas kauma mälestus rääkida. Siis kui ma soomlastega ja oli veel nõukogude aeg soomlastega juba üsnagi nagu tihedalt tegin ka mitmesugust koostööd, et mul oli päris mitu kontakti oli selle kuritegeliku KGB organisatsiooni poolt, kes siis tulid ligi ja siis üritasid mulle rääkida, et noh, et kui sa seal Soomes käid, ja kohtud inimestega, et äkki sa siis räägid meile ka, mida sa oled näinud, aga ma ütlesin, et selle peale alati, et ei, mitte mingisugusel juhul. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi läheb ilm lähipäevil pehmemaks ning uue nädala alguses tuleb kohati kuni 5 kraadi sooja. Aeg ilma teateks. Laupäeval on pilves selgimistega ilm. Võib kohati sadada ka nõrka lund. Puhub lõunakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-5 kraadi. Pühapäeval on pilves selgimistega ilm. Kohati võib sadada vähest lörtsi või vihma ning on ka jäidet. Puhub edelatuul 2-8, õhtul rannikul puhanguti 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-4 kraadi. Esmaspäeval on pilves selgimistega ilm. Kohati võib tulla ka vähest vihma. Puhub edelatuul 6-11, puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Õhtul tuul nõrgeneb. Sooja on 1-5 kraadi.
Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate ka pilgu peale heita YouTube'i Linna Meedia kanalis. Kohtumiseni!